Horas marihita kadongan. Harion 17 Agustus 2026. Onma paringota dihita dinaung malua hita sian panggongkoman ni aka panggongkomi na asing ima negin orang penjajah. Di hari perninggotan kemerdekanon kujahahon majo dihamu bohal partodion naung niguriton ni opui eporus Dr. Justin Siobing nahinan. Didok di Pilipitolu ayat pitu 1 sia songon. Alai naung parutungan hiad diau harugia dui hujujur alani Kristusi. Saluhut narutahe huetong harugion tumibakon hamuleaon ni panadayo di Kristus Yesus tuhaki. Alaibana husiakon saluhutna jala orbu-korbu doi huetong. Asa huomo Kristus asa dibagasan ibana ahu didapot. Hamu kadongan. Kristusi gabi hatigor diahu. Ido apala pangaripunan ni rohani si Paulus. Saya diulai hido madok akahata on. Di bagasa Kristus, di bagasa Tuhani, di bagasan ibana. Behaya ho aledongan. Buido ho madok di bagasa Kristus doaho. Ido hata hasudungan ni rohaku. Ido haporusakku. Hata ido hasonangan ni rohaku. Nahurikoti ganopari ido hanguluaku. Hata ido persigatungan ni rohaku marhite sian haporsiaon ikon marsitiopan tu hatai ahu dapoton ni hamatiani. Ima dinaro ajalhu.